Hola chicos. Hoy les traigo un componente que hará brillar tu setup gamer este 2024, el Corsair K100 RGB Optical Mechanical Keyboard, un teclado de alto rendimiento que está siendo un éxito en Amazon. Y ojo, recuerda que los links de los productos los dejo abajo en la descripción, así que no te olvides de chequearlos al final. Vamos a darle. Este teclado no es cualquier periférico, está diseñado para gamers que buscan precisión, velocidad y estilo. Comencemos con sus interruptores óptico-mecánicos Corsair OPX, que ofrecen una respuesta ultra rápida de 1,0 milímetros, ideal para juegos competitivos donde cada milisegundo cuenta. Además, su durabilidad asegura que aguante hasta las partidas más intensas. Pero eso no es todo. Su retroiluminación RGB dinámica con personalización tecla por tecla te permite crear efectos únicos. Tu setup parecerá salido de otro mundo. Sin mencionar la barra de luz ICUE, que añade un toque extra de estilo al borde del teclado. Si este gadget te está impresionando, no olvides suscribirte para más recomendaciones geniales como esta. El Corsair K100 RGB también destaca por su rueda de control ICUE, una herramienta multitarea que puedes usar para ajustar el volumen, cambiar perfiles, controlar efectos de iluminación y mucho más. Todo con un solo giro o clic, haciéndolo súper práctico para cualquier gamer o creador de contenido. Además, cuenta con 6 teclas macro programables para configuraciones personalizadas. ¿Quieres atajos para lanzar tus habilidades en un MOBA o ejecutar combos en un RPG? Este teclado te lo facilita sin problemas. Y no podemos olvidar su reposamuñecas magnético de espuma viscoelástica, que combina confort y estilo para largas sesiones de juego. Es un detalle que marca la diferencia, especialmente si pasas horas frente a la pantalla. Y si te ha gustado algún producto, recuerda revisar los links en la descripción para verlos con más detalles. Nos vemos en el próximo video.